Lisaks tavalisele pangakaardile saab tulevikus Tallinna ühistranspordis osta pileteid ka virtuaalse pangakaardiga, mis on laaditud nutiseadmesse. Tööstressi all kannatavad üha nooremad. Ületöötamise põhjuseks on edukultus ja rööprähklemine. Tere vaatama Tallinna uudiseid! Alustame sõnumitega transpordivallast. Alates suve kuudest saab Tallinna ühistranspordis maksta pileti eest pangakaardi või mobiiliga. See peaks muutma elu mugavamaks ka turistidele, kes lühikeseks ajaks pealinna saabuvad. Tallinna ühissõidukites saab tulevikus lisaks tavalisele pangakaardile osta pileteid ka virtuaalse pangakaardiga, mis on laaditud nutiseadmesse. Selleks on praegugi juhiukse juures olemas validaatorid, mis näevad kandilised välja ja millel on vastavad kleepsud peal. Mõjutab neid isikud, kes on turistina Tallinnasse saabunud, sest teadupärast meil on Tallinnasse tasuta ühistransport. Aga tõepoolest liigume edasi sellega, et aina mugavam oleks ennast valideerida ka ühissõidukis. Ajapikku vahetab linn välja vanad validaatorid ja siis saab juba kõigis neis nii kaardiga kui telefoniga maksta. Ühistranspordi kitsaskohaks peab linna ka Koplit. Tegelikult Kopli poolsaarel on 10 000 inimesi juurde kolimas ja arvestada seda, et seal tuleb välja põhimõtteliselt ainult üks magistraal, Sõle ja näiteks Kalamajas on teede võrk väga kitsas. Et sellisel juhul see on väga suur väljakutse tegelikult transpordi arengule Tallinnas tervikuna. Eelmise linnavalitsuse ajal tehti ka neid muudatusi ja ei olnud kõik õnnelikud nende muudatust üle. Näiteks 8 liin tekitas palju poleemikat, siis tegelikult andmetele peale vaadates põhimõtteliselt nende kasutajaskond on 50% suurenenud. Ja samal ajal kulu ühe reise kohta on siin ligikaudu 40% vähenenud. Ehk tegelikult on selge, et andmete pealt läks ka kohalike elanike jaoks see ühistransport paremaks. Apple mobiili ei ole vaja aktiveerida. Piisab seadme asetamisest esiukse juures oleva validaatori viipemaks ja logo juurde. Androidi seadmes on vaja enne aktiveerida NFC-side. Eesti inimesed tööd ei karda. Värske uuring ütleb, et trendiks on saanud lausa liiga suur töökoormus. Küll aga alati ei peitu seal taga suur töötahe, vaid sageli hoopis puudulik töökorraldus organisatsioonis ning kõige rohkem tajuvad tööstressi noored. Veidi rohkem kui 60% eestimaalastest on viimase aasta jooksul olnud kimpus tööstressiga, nähtub värskest Seesami uuringust. Selle 60% seast pooled ütlesid, et tööstressi on tinginud liiga suur töökoormus, mis väljendub neil pideva väsimuse ja halva tujuga. Ehk siis ümmarguselt iga kolmas Eesti inimene koormab end tööga üle ning on läbipõlemise ohus. Optimist minust tahaks öelda, et see võiks olla vähem, aga neid numbrid ma ei oska ja ei taha tegelikult ennustada. Et kahjuks ma näen ise enda töös neid töökeskkondi, kus tõesti inimesed on väga suure stressis. Ja see stress on läinud niivõrd kaugel, et inimesed on tõepoolest läbi põlenud. Neil on uneraskused, neil on pidevad tervisehäired. Seda kahjuks on ja seda on ka väga palju, aga kus ma seda kõige rohkem näen, ongi töökeskkonnad, kus töökeskkonnaga ei tegeleta. Analoogne uuring viidi läbi ka 2 aastat tagasi ning selle ajaga on tööstressi kogemine tõusnud kõige rohkem just noorte 25-35-aastaste arvelt. Viimast andmete järgi lausa 84% selles vanusegrupis inimestest ütlevad, et on kimpus tööstressiga. Peamine põhjus ikka liiga suur töökoormus. Tänapäeval on ju saanud lausa normiks, et noor inimene hakkab 20. alguses rööprähklema kooli, töö, lisatöö ning sotsiaalse elu vahel. Mu isiklik vaade sellel on see, et see tihtipeale tulenebki sealt välisest kultuurist või väljast poolt. Et nähtakse sellist edukultust nii sotsiaalmeedias, erinevates muudes kanalites, et see olulisus noore jaoks, et ma pean just olema edukas teadmata ise, mis see edu endas nagu kaasa toob nii selle vastutuse kui ka stressiga, võibolla ei ole nagu nii selge nende jaoks. Töövõimetus hüvitist just läbi põlemise tõttu on Eestis viimastel aastatel kõige rohkem makstud 30-39-aastastele inimestele. Ehk siis liiga ambitsioonikas rööprähklemine kaua ei pruugi kesta. Kas teie pere lapsed liiguvad piisavalt? 7. mail tähistatakse ülemaailmselt laste kergejõustiku päeva. Päev on pühendatud laste ja noorte liikuma kutsumisele. Schnelli staadionil peetige kesklinna lasteaedade spordipäeva.
Laste kergejõustik on üks suurimaid rohujuure tasandi programme spordimaailmas, mida esmakordselt tutvustati 2002. aastal. Aga miks on spordi tegemine nii tähtis? Sellepärast siis saad tugevamaks. Sellepärast, et sa treenid enda lihaseid. Tervis on parem. Sellepärast, et siis sa saad väga tugevaks ja siis sul nagu oled nagu kuulus näiteks. Linna legend räägib, et lapsi on järjest keerulisem liikuma saada. Mõneks põhjuseks ka nutiseadmes istumine. Kas aga lapsevanemad peaksid ehk ise rohkem eeskuju näitama? Rohkem trenni, vähem kommi? Ma arvan, sealt hakkabki see, et kui vanem ise tuleb juba välja, ta hakkab jalutama, hakkab jalgrattaga sõitma siis ja võtab lapse kaasa, sest lapsevanem on tegelikult need, kes näitavad eeskuju, aga laps, kui lapsevanem läheb lihtsamat teed, et autoga ja kiiremini kergemini, siis kus tuleb lapsel motivatsioon? Kui teie õpilased ütlevad, et õpetaja, ma ei viitsi täna, mis te ütlete neile? Mis mul öelda on, sest kui ei viitsi, siis ei viitsi, aga pigem ei ole seda, et nad ei viitsi, tegelikult nad tahavad teha ja neile meeldib teha. Seda tõestab ju tänane ka selline rahvusvaheline kergejõustiku päev, et siin minu selja taga lapsed kogunevad, üle 400 lapse tuleb siia kokku. Tegelikult ikka see legend, et lapsed ei liigu, vastab tõele ja ei vasta ka tõele. Tegelikult nad ju tahavad. Kui tänaks päeva vaadata, siis võib öelda, et lastele meeldib tõesti liikuda ja lastele tuleb anda võimalus, lastele tuleb tutvustada alasid ja sealt nad leiavad enda tegevused. Laste kergejõustiku päeva programmi on rakendatud rohkem kui 100 riigis ning sellesse on kaasatud olnud üle 13 miljoni lapse ja noore üle kogu maailma. Aga mida see sport siis ikkagi lapsega teeb? Siis oled väga terve, et vormis ennast hoida, et mitte nõrgaks jääda, et sa oleksid väga tugev. See on väga kasulik. Et ennast vormis hoida. Et liige saab tugevaks teha, et saab väga kiireks, et sa treenid enda lihaseid ja muskleid ka, et haigusi ei tuleks. Tallinn korraldas linna erinevate teenuste disaini sprindi. Teenuse disainimine tähendab teenuse kujundamist selliselt, et kliendil oleks mugavam ja lihtsam mingit teenust tarbida. Sprint ise tähendas aga meeskondadele 5 päevast tihedat tööd. Evelin Tohvri Tallinna linnakantseleist lahendas disainisprindi käigus õigusloome elukaart. Ehk lihtsamalt öeldes uuris, kas ja millal oleks vaja jõuda määruse kirjutamiseni ja kuidas see kõik välja näeks. Mõtled kastist välja, teed neid intervjuusid, nende protsessi osalistega, lood prototüüpe, saad aru, et see ei toimi, lood järgmise prototüüpi, testid seda, saad teenuse omanikega, saad sealt tagasi sidet, et selline kaasatus ja koosloome siis nende teenuse protsessi osalistega, et see loob selle väärtuse ja selle tulemuse selles asjas. Et see paneb siin küsima küsimusi, mille peale see võib-olla ise ei tuleks. Ja sa tuled nende küsimuste peale siis, kui sa räägid inimestega, kellega sa muidu ei räägiks. 5 päeva jooksul pidi iga meeskond jõudma probleemi määratlemisest kuni kasutajate pealt testitud lahenduseni. Siis mõeldakse välja mingisugune lahenduse prototüüp. Just seda sõnaga prototüüp, see käib ka ütleme sprinti juurde. Et sa kas visualiseerid või lood mingisuguse sellise lahenduse mida, ja siis minnakse testima seda päris kasutajate peal. Nii et selle protsessi selline terviklik ja kiire läbimine ongi siis ütleme niimoodi teenuse disaini sprint. Ja seda me siin linnas nüüd siis tegime esimest korda nii suure seltskonnaga. Et iga tiim jõudis mingisugusesse sellisesse punkti selle suure pingutusega, et nad saavad nüüd iseseisvalt edasi minna. Disainimine on tore ja ka tulemused on vahvad. Mõned disainid on juba töösse ka jõudnud. Loodetavasti saavad kõik head ideed varsti teoks. Tallinnas Mustamäel avati linna 3. legaalne graffiti sein, mis asub aadressil Sääse 16/18. Seina katmisel osales üle 30 kogenud kunstniku ning kunstihuvilise noore nii Eestist, Lätist, Ukrainast kui ka Hispaaniast. Graffiti projekti eesmärk on mitte ainult pakkuda noortele võimalust kunsti teha, vaid ka vähendada illegaalse graffiti levikut linnaruumis. Tallinna esimene legaalne graffiti sein avati 2022. aastal kesklinnas Pärnu maantee viadukti betoonseintel.
Telliskivi loomelinnakus vahetult enne kohviknihe sissepääsu tasub seisatada ja veidi süveneda tuleviku inseneride ja disainerite loomingusse ning seeläbi mõtiskleda jätkusuutlikkuse teema üle. Väljapanekul võib näha noorte nägemust sellest, kuidas tuua leevendust erinevatele tuleviku probleemidele. Õhutamaks tuleviku insenere ja disainereid kaasa mõtlema jätkusuutlikkuse teematel ning rakendamaks noorte potentsiaali ja loovust, osales 80 õpilast üle Eesti TalTechi, Eesti Kunstiakadeemia ja Tallinna Ülikooli koostöös toimunud kursusel, kus noorte ülesandeks oli lahendada tuleviku probleeme neljas valdkonnas. Kuidas kustutada tuld, kasutada vihmavett, disainida keskkonnasõbralikku toidutoodet ning kestlikku moodi. Sel nädalal saab noorte loomingut näha Telliskivi loomelinnakus. Mina tegin selle särgi, mis on tehtud siis Tallinki linadest. Ma lõikasin selle tükkideks, õmblesin need tükid kokku, sellest tuli selline pluus. Miks sinule see materjali jätkusuutlik kasutus oluline on? Mood on minu jaoks kogu aeg olnud oluline ja siis kuidagi need dokumentaalid on selle varjupoole siis toonud minuni, et mis, kuidas see kõik on tegelikult väga halb ja see reostab meie planeeti. Võiksid korraks seisatada, lugeda läbi, mis on selle projekti sisu, mõelda natukene selle jätkusuutlikkuse peale, et kas või moe osas, kas alati peab ostma uue T-särgi, võib-olla saab selle T-särgiga ise midagi teha. Korraks mõelda nende probleemide peale ja mida meie saame teha selleks igapäevaselt, et natukene vähem tarbida või tarbida seda, mis juba on olemas olev. Linnaruumis väga aktuaalne teema on ka näiteks sademevee äravool, kuna siin sajab palju korraga ja lokaalselt vihma alla ning kõvakattega pindade osakaal üha suureneb. Tuleviku insenerid, disainerid valmistasid taaskasutatud materjalidest prototüübi, millel oleks sademevee kogumise funktsioon, aga ka mingi lisa loominguline nüanss juures. Kui see paigutada nüüd maja vihmavee toru alla, siit sellest lehtrist vesi sisse kukub, siis see langeb õpilaste ehitatud rattale, mis hakkab ringi käima. Ja siis häält tegema. Lehtrina kasutasid noored vana tuuba osa ning heli tekib tänu vanadele kitarrikeeltele. Tuleviku insener-disainer installatsioone esitletakse programmi lõpuüritusel laupäeval kell 13.30 Telliskivi loomelinnakus. Kumu näitusel moraalihoidjad ja naised kirglised uuritakse, kuidas on Eesti kunstnikud kujutanud seksitööd 20. Sajandi esimesel poolel. Näitusel on üleval üle 50 teose, nende hulgas ka Eduard Viiralt, Ado Vabe ja Aino Bach. See Aado Vabe pisike teos 1912. aastast on teadaolevalt Eestis esimene, kus selgelt bordelli tööd kujutatud. Just eelmise sajandi esimesed kümnendid olid Eesti kunstielus seksiteemade kujutamise kõrgaeg, eeskujuks Saksa ekspressionistid. Seksitöö teema Eesti kunstis kindlasti toob kohe meelde Eduard Viiralti. Tema on üks olulisemaid kunstnikke siin näitusel, sest ta on lihtsalt nii palju seda kujutanud, aga kindlasti tuleb välja tuua ka Natali May, kes on teinud seda hoopis teise pilguga ja palju võib-olla sotsiaalkriitilisemalt ja empaatilisemalt seksitöötajatest rääkinud oma teostes. Oskar Kallise akvarell 1910. aastast kannab pealkirja Paha vaim ning võib esmapilgul näida lihtsa tänaval kõndijana. Aga kui vaadata tema androgüünseid näojooni ja laiu õlgu ja sellist parukana näivad punast juuksepahmakat, siis võib mõelda, et kas äkki tegu on esimese trans inimese kujutisega Eestis. Et tolle aja mõistes muidugi öeldi nende kohta naismees või meesnaine. Eelmise sajandi alguses oli bordellindus Eestis lubatud, kuid väga piiratud õigustega. Ühiskondlik arvamus oli selline, et seksitöö on just kui paratamatu kuri. Seda on vaja, et hoida nii-öelda meeste libidot kontrolli all ja see käib abieluga kaasas. Selle vastu muidugi väga palju võitlesid konservatiivsemad suunad ja ka naisliikumised. Näitus moraalihoidjad ja naised kirglised jääb Kumus avatuks augusti lõpuni. Maikuu kohta püsivad temperatuurid üsna mõõdukad, kuid soojalootust on. Vaatame üle Tallinna ilmateate. Kolmapäeval on vahelduva pilvisusega ilm. Puhub kiirde tuul, sooja lubatakse 2-6 kraadi. Neljapäeval tuleb samuti vahelduva pilvisusega ilm. Tuul pöördub läände ja õhutemperatuur on 1-11 kraadini. Reedel on oodata selget päikeselist ilma, puhub edela tuul ning sooja tuleb 7-12 kraadi.
ongi tänaseks kõik. Meie lugusid näete ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!